Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра еизеит. Сынтәа иалахәу акомандақәа маҷзаргьы, ахәаԥшыҩцәа аныҳәа ду рзыԥшуп. Есышықәса еиԥш уажәгьы аҵәеигәыдҵара, аҽыла ампыл асра, аҳәаҟьара уҳәа реиԥш иҟоу ахкқәа рзы аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит. Аиааира амши Гагра араион ахақәиҭтәреи ирызкыз аҽыбӷаҟазаратә ныҳәа хацыркын ашьацәырпарад ала. Ахәаԥшыҩцәа идырбан аԥсуаа еснагь ҟазарыла рхы ахьаадырԥшуаз аҳәаҟьареи ԥсыуала аҽырхәмарреи рыхкқәа. Советского Союза. Иазгәаҭатәуп аҳәаҟьараҟны дышҳамоу Аԥсны ахьӡ ҭызгахьаз Асовет Еидгыла ачемпион, аспорт азҟаза Золотинск Аншба. Ари аиндаҭлараҟны аԥхьахә ианаршьеит Ҭенгиз Чычба, Гагра араион. Анаҩс ԥсыуала аҽқәа дырхәмарит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Мираб Аргәын, иара убас Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба. Ԥсыуала аҽеилаҳәашьазы иҷыдоу аҳамҭа ианашьан Мираб Аргәын, еиҳа аҟазара ааирԥшит лхы-рхаҭарнак Оҭар Ҷанба. Напы рзеинаҳкып аспортсменцәа, урҭ иранашьоуп аԥаратә ҳамҭақәа. Оҭар Ҷанба аҽыбӷаҟазараҟны иџьабаа рацәоуп, иахьа иазыҟаиҵо акоманда араҟа иқәгыларан иҟоуп. Аԥсуа итәы дҽыбӷаҟазазар, иҟамчы, икәадыр, иаԥсуа кәадыр, ԥсуаҵас деилаҳәаны дҽырбо дааиуазароуп ашҭаҿ. Ажәытәан аҽыбӷаҟаза ашҭа дааҭалар азарҳәо ашҭа иааҭалон рҽыҩҷкәынцәа аҽаҟәаҟә иқәгыланы. Иахьа даҽа аамҭак ҟалеит, уигьы уацныҟәароуп иҟоу аамҭа. Хар ҳамаӡам, ҳабзиоуп. Аҿар изҳарҵо ампыл иасуеит, аҵәеигәыҵа ихәмаруеит, иҽыҩҷкәынцәоуп, ԥсуаҵас ихәмаруеит, иаҿуп, иаҳҵоит, ҳаԥхьа азы ҳҽазыҟаҳҵоит, иҵегь еиӷьны, ҽаанбзиала инеиша, абзиара рықәны Анцәа иҟаиҵа. Ҳгәы азыҟоуп, даара ибзианы амҩасшьа бзиоуп, аҽырҩрақәа уажәы иалагоит, ахәмаррақәагьы, амра бзиоуп, амш бзиоуп, аҵх бзиоуп, зегьы бзиоуп, машәыр рықәымкәаны, аиааира мш рыдныҳәаланы, агәабзиара рыдныҳәаланы, иҵегь ҳаԥсынра, иҵегь еиӷьны, иҵегь ҳаԥхьа ҳазхәаԥшуа зегьы абзиара дуӡӡа ирԥеиԥшны ажәлар ҳаԥсынра Анцәа иҟаиҵалааит. Раԥхьатәи аҽырҩра 1200 метра ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ахраҿа агара иазкын, иалахәын хҩык аҽцәа. Араҟа аԥхьахә агара илиршеит Џьырхәа ақыҭа ахаҭарнак Падучев Артиом аҽы Загидон. Аҽырҩрақәа рыбжьара ишаԥу еиԥш имҩаԥысит аҵәеигәыдҵареи ҽыла ампыл асреи рзы аицлабрақәа. Сынтәа аиааира агара рҽазыршәеит ҩ-командак Лхааи Гагра араиони. Аҵәеигәыдҵараҟны иаиааит Гагратәи араион. Аҽырҩрақәа ирыцҵан, Сандро Озган дзықәтәаз аҽы Проспект акраамҭа ирзеиқәкуамызт, алеишәа ҳнарбеит. Ианеиқәтәа, Гагра араион ахақәиҭтәра иазкыз 1400 метра аҽқәа дәықәҵан. Дима. Араҟа аиааира агеит Валери Камлиа иҽы Проспект. Абри аҽы зыхәҷыз, аҩны исааӡеит сара. Ара ииит, ара исааӡеит. Абыржәы, вот, хынтә иҩуеит. Хынтә иҩуеит, хынтә ииааихьеит. Алеишәа макьана хәҷык игаӡами, нас, ҩышықәса ихәымзароуп, иахьыҵыху, маҷк игаӡоуп. Нас хәҷы-хәҷы ҳазнеиуа, нас иаргьы ҳзыӡырҩып, ҳаргьы ҳазыӡырҩып, ус. Аҽырҩрақәа рымҩаԥгара ҳара ҳзы итрадициа бзиоуп, уи иахәаԥшырц есышықәса иаауеит Аԥсны анапхгара. Иара убас аусмҩаԥгатә иаднаԥхьалоит имаҷымкәа аҳәаанырцәтәи асасцәа. Убас сынтәа аныҳәа даҭааит Франциа аҽқәа зааӡо асас. Иара убас есышықәса аҽырҩра иаҭаауа Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Константин Затулин. 1600 метра аҽқәа дәықәҵан Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡала. Аиааира агеит Аԥсны Ахада иҽы Фаренгеит. Старт скачки на 1600 метров на приз памяти погибших в Отечественной войне народа Абхазии. Это 10-е. Сара есышықәса аҽырҩра сауеит. Ара далахәуп сара сан лашьа. Уи ихьӡуп Анзор Саманџьа. Сара даара исгәаԥхоит аҽырҩра, сҩызцәагьы ауеит. Анаҩстәи аҽырҩра рхы аладырхәит хәҩык аҽыбӷаҟазацәа. Актәи аминуҭқәа инадыркны зегьы ираԥнагеит Беслан Кәарҷелиа иҽы Бартоломеи. Ус афиниш аҟынӡа инеиаанӡа аԥхьаҟа аӡәгьы дамышьҭит. Сохраняя своё преимущество. Второе место занимает офицер Кинсон и третий Солидный. Бартоломеи иахьӡуп, американецуп. 2007 года, 10 лет ахыҵуеит. Абас ибзианы изыҟаҳҵеит. Атренер имчала ҳазегь ҳаидгыланы излаҳалшоз ала аус ҳаицхыраан иаҳуеит. Абар нас ижәбазоуп, актәи аҭыԥ алаанскылеит. Ахәмаррақәа ирыцҵан, ҽыла ампыл асраҟны 15-7 ҳәа аиааира агеит Гагратәи акоманда. Лхаа ирылшоит Гагра ампыл рымхра, аха уи ампыл ааигәара иааҟалаз Ҳалуашь Џьамал имарианы ампыл аҭаршәра илшоит, Лхаа рымба. Илахҿыхны, ԥсыуала еиҿкааны имҩаԥысуеит аҽыбӷаҟазаратә ныҳәа Бзыԥҭа. Аҵәеи гәыдҵареи, ҽыла ампыл асреи рҟны аҽыбӷаҟазацәа рхы бзиаӡаны иаадырԥшит. Уажәы аҵыхәтәантәи аҽырҩра иаамҭоуп. Дан-старт, скачки на 2000 метров. Ари аҽырҩра иалахәын Аԥсны ииз ашьа цқьа злоу аҽқәа, иҩуан аиааира амшныҳәа иазку ахраҿа ахьӡала. И побеждает скачки Самсар Шурец, на втором месте, на третьем Москва. Ахраҿа хада иаԥсахеит Милор Шәлымба иҽы Саншаи Шорец, Гагра, аҽыбӷаҟаза Ислам Едулхов. Ҳтәылаҿы аҽыбӷаҟазара аҿиара аганахь ҳахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа бзиоуп. Ҳара ҳаҽқәа иреиҳау Урыстәылатәи аицлабрақәа ирылахәуп, иагьааныркылоит аҭыԥ бзиақәа. Ҳақәҿиарақәа гәазҭаз Франциа ахаҭарнак ари аиндаҭларахь дымҩахыҵит, уи адагьы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра игәы иҭоуп. Аԥхьара ҳарҭеит Франциаҟа аҽыбӷаҟазара спорт имҩаԥырго, ҳара ҳҽыҩцәоуп абра рҽаладырхәратәы, Франциа иҟоу аҽыбӷаҟазара спорт иалоу ара рҽаладырхәратәы Аԥсны имҩаԥааго абри аҩыза ахҭысқәа ҳәа абас ҳаицәажәеит ҩажәак-хажәак рыла, нас иҵегьы иааиқәыршәаны программа ҳасабла иааиқәыршәаны, иааиҿкааны убри ҳхы иаҳархәратәы, уахьгьы ҳцо, арахьгьы иаауа, убас аус мҩаԥгатәқәа бжьаҳҵараны ҳаҟоуп. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациа ахада Аслан Камлиа аныҳәа амҩаԥысшьа ахәшьа раҭо иазгәеиҭеит, аҽыбӷаҟазацәа рхыԥхьаӡара ишеизҳауа, аихьӡарақәа шаадырԥшуа. Аԥсуа абри иқьабз иаҵанакуа имҩаԥаҳгоз рызегьы зызку иахьа аныҳәоуп изызку. Аныҳәа алԥха рыманы Анцәа иҟаиҵааит, сара раԥхьа ргыланы сыгәы иахәо иахьа есышықәса хәыҷы-хәыҷыла ҳаԥшӡахо ҳалагеит. Иарбан ԥсыуа аныҳәазаалак аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыла идырԥшӡон, ихадырҭәаауан, аҽааӡара ҳауаажәлар пату ақәҵаны иныҟәыргон. Абасала, есышықәса еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟынтә ауааԥсыра еибабоит Бзыԥҭа, рыԥсқәа ршьоит, изызҳауа абиԥара адрыԥхьалоит. Очередной скачки. Спокойно мяч.